Sigurþórsson. Róbert Sigurþórsson, ertu tilbúinn? Ó já. Herru, þá förum við í aðal introið. Hlustaðu á hljóðið. Og hvaða hljóð er þetta? Ok, flott. Ok, flott, segja þau. Ok. Hvað er þetta? Hvað er þetta einu sinni? Já, einu sinni. Ertu að lemja í magan á þér? Glæsilegt. Hrikalega vel gert, Róbert. Þú veist, fyrsti sigurvegarinn í... Þetta er eiginlega svona amatör, viltu vinna, hlusta á hljóðið. Já, þetta er náttúrulega að koma... Já, við vorum aðeins að fljóta á okkur. Við mistum okkur. Já, ok, ég var svo spenntur. Þetta var sturla. Getur við ekki gert einu sinni viðbót? Já, við gerum aftur. Veistla. Þú verður að reyna að vera faglegur hérna. Þú sko, ég ætla að kenna að hlusta á hljóðið. Fyrst fáum við, sem sagt, stefið og það sem að þú byrjar, já, þetta er hlusta á FM, hlusta á hljóðið. Og svo þá ætlum við að fá okkur á línna og þá kemur við FM og þá talar við ykkur og segir, ég heiti Jói. Jói, ertu tilbúinn? Og þá ferði í hljóðstefið. Og svo þegar hann diskar ég held þú sér það að lemja í maðunar. Hann bara, já, viltu leggja þetta fyrir dómnefnd? Ok, hann er löngu búinn að týna þér, sko. Shit, ok, ég er að fara að gleyma þessu öll. Ok, herru, maður sjá. Já, hlusta á hljóðið, ég er FM 957, við ætlum að hringdu núna 511. 0957. Hann er að þetta. Hlustaðu á hljóðið á FM 957. Já, hlusta á hljóðið FM 957. Ég ætlum að heyri hlustandi. Halló, hlustandi. Lækki útvarpinu. Halló. Góðan dag. Góðan daginn. Hver er það meistari? Lukas. Það er Lukas, ok, ekki Lukas Mora. Nei. Ok, tjekkum á þessu. Hlustaðu nú. Á hljóðið. Hvað er þetta? Maður bara heyra hljóðið aftur, það hefur skemmt í því. Ok, veitu. Lukas, hvað er hljóðið, Lukas? Ok, ég hækka bara í útvarpinu, ég heyri ekki. Hækkaði alveg rosalega hátt og hlustaði vel. Það tengist eitthvað andlitinu á honum. Tengist andlitinu? Er það að tappa í tennunum aðeins? Þetta er heimsbyggð! Býta þess! Nei, býta Lukas. Viltu leggja þetta fyrir dómnefnd? Já. Þá sjáum við, verið að tappa í tennundar á sér. Og svo... Fyrir Subway! Lukas Mora, þú ert með það, meistari. Hvað er seinna nafnið þitt?